Пату зқәу аԥсуа чысқәа ируакуп ачаҳаршә Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҿы. Дара аҳалыжә рҳәоит. Ачаҳаржә ззыҟарҵаз асас ҳаҭыр иқәырҵеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Диузџье Шенгиуль Жьиԥҳа лҿы ҳаннеи, аҳәсақәа еизаны ачаҳаршә ҳзыҟарҵеит ҳаргьы. Сшааз анраҳа, ара еизеит Фатма Кьылаԥҳа. Кьылаԥҳа, Еспанур Папаԥҳа. Папаԥҳа, Шенгиуль Жьиԥҳа. Уажә иахьа абра иаҟаҳҵо абри иахьӡуи шәара шәтәала? Ачаҳалыжә. Ачаҳалыжә шәҳәоит, усума? Аио, ус. Ачаҳалыжә, ҳара ачаҳаржә ҳҳәоит, шәара ачаҳалыжә шәҳәоит, ус ами? Ачаҳалыжә. Ачаҳалыжә, ари дсасны даҳҭааит рҳәан, ачаҳалыжә сзыҟарҵоит иахьа. Нас абри ачаҳалыжә ахьааҟарҵо ҳаицәажәап ҳәа ҳаӡбеит, ус ами? Аио. Нас, абасгьы кылымшь аҳуеит. Абасгьы абас иаҳаргьежьуеит. Абас снапала ишсырбап. Ажәытә аахысгьы абас иаашәҵома? Абас аҳҵоит ажәытә аахышьҭеи. Ҳа ҳбыча убыс абас иаҳдырбан, абас иаҳҵоит. Ари ашә иагәылашәҵо иарбану? Аԥсуа ашә еиламҵаӡакәа аҳалыжә азын ихаххыз ашә акынтәуп. Аҳалыжә азыҳәан хазы иаашәҵоит. Хазы алоуеит. Нас ари иамоуп акы, даҽакгьы амоуп. Аҵыбра иамоуп. Аҵыбра. Аԥсуаа рдына рҳаӡкьын. Аҵыбра зегьы абри иамҭакәан иҟарҵома? Мамоу. Ус иҟалаӡам, аԥсуаа иҟарҵаӡам, аҭырқәцәа иҟарҵоит. Аҭырқәцәа ирымоума иара ачаҳалыжә? Усгьы ақәа ҟарҵоит, апататес, пататес иалаҵан. Пататес алаҵан иҟарҵома урҭгьы? Спану абла, ари ачаҳалыжә есымша иҟашәҵома шәара, мамзаргьы аӡә данааиуа? Аио, ҳаргьы абзиа иҳабоит, ама. Аӡә днаалакгьы инрырҭо ибзиа инырбоит. Аԥсуаа роуп ҳәа соуп, еиҳарак ари бзиа избо. Аԥсуаа, аԥсуаа. Аԥсуаа ҳанеизалак. Ҳанеизалак. Ари аҳҵәара раҳа ҳагәы иахәо. Даҳа ҳаҭыр ақәуп. Ҳаҭыр ақәырҵоит ара ус. Ари аштоԥшь ауп, ибдыруа аштоԥшь. Аҳаҭыр ақәҳҵоит, аио. Ишәҳәо закәи? Нас ари уажәы иаҳҳәап, аӡәы Ҭырқәтәылантәи дсасны сара дсызнеир, аԥҵар, даара ибзиахоит. Абас ҳаҭыр ақәырҵоит. Аҳаҭыр ақәуп, ари аҳалыжә аҳаҭыр ақәуп. Баиа амаҵагьы иаҭахуп ари аҳалыжә. Амаҵгьы иаҭахуп, иаҭахуп, иаҭахуп. Уажәы ара иҭақәоу ҳара, иахьынӡеилыскааз ала, Фатима Кьылԥҳа, шәаргьы шәаҳҷаԥсуп, усоума? Аио, аио. Спанур Папаԥҳа, шәаргьы Папаԥҳауп, аио. Шәаҳҷаԥсума шәаргьы? Аио. Аио. Кьылԥҳа Фатима, шәара шәқыҭа иарбану? Сара Дариа сиоуп, Дариа Ҳасан Беиқьҩы. Кьыла уаҳтоуп, Беиқьҩгьы итоуп Кьыла, Ҭауақәгьы итоуп, Дариагьы итоуп. Сара Дузшьа ара саауп. Аио, саргьы ара сшьалышьуеит ҳәа сааин, ара саанхеит, ара саауп. Асымда Дариа сеиуоуп. Дариа, ақыҭа. Ҭырқәшәалоуп ахьӡ шоу, аԥсышәала ахьӡ рымҳәаӡо Дариа. Мешелик иахьӡуп, ҭырқәшәоуп уигьы. Аԥсуала уигьы ахьӡ аԥсуала уаҳа ахьӡ иаӡам, Дариа иахьӡуп. Сара схәыҷыз аахижьҭеи Ҳасан-беи ҳаԥсуак дан Аҭеиԥа. Дариа Ҳасан уи ихьӡуп. Аҭеиԥа ихьӡуп. Дариа Ҳасан Беиқьҩы. Аҭеиа рқыҭоуп ус. Аҭеиа, Аҭеиа. Кьыла ҳа ҳабдугьы, Мешелик ҳа ҳабдугьы хиҭеит. Усоума? Ари уажәы абри, абас шәара шәеиԥш иҟасымҵакәа, ус инсыжьыр ауа. Ишааԥсоу усгьы ҟалоит, раҳагьы имарианы акы сырбоит ҩсара. Ари иԥшӡаны иҟалоит ҳәа, уи азы усгьы ҟалоит. Абысгьы аԥҵар ҟалоит, бак. Абысгьы аԥҵар. Ус ибзамҵаӡан. Урҭ рызегьы здыруеит саргьы. Абысгьы аԥҵар, багасгьы арсуеит. Усгьы ҟаҳҵон ҳаргьы, саргьы схәыҷыз исдырҵеит, сан лаҳәшьа ислырҵон сара. Сара ибзианы изааӡаӡом. Бабгьы ҟалеит, ҟалеит, бабгьы ҟалеит. Сан лаҳәшьа ислырҵон азыҳәан издыруеит. Уаанӡа иаҳа ибзианы иаасҵон. Издыруеит, уахьгьы иаарҵоит асадунақәа. Ҳаргьы, аха ара, нас ачерқьесцәа рҳәоит, аҟабардақәа, адыгьақәа нхоит. Урҭ ашәа гәыларҵаӡом ҳәа. Урҭ апататес ладаҳа. Уи апататес адноуп акартош. Урҭ ачерқьесқәа ртәы хазуп, ас еилаҵазар. Урҭ даҽакала иҟарҵом. Урҭ ртәы даҽакала иҟоуп. Урҭ ртәы агьамала изеиԥшроу ари? Агьамагьы ибзиоуп, уигьы ибзиоуп. Ама ҳара ара ҳашьцылоуп, ари бзиа ҳбоит. Нас уи аԥсуа шәы агьама даҽакала иауп иара, аха дара ишԥеиларҵо ари ашә, интересуп, ижәдыруама шәара ишеиларҵо? Иани абас иҟарҵоит, ани апататес ижьны, асуан, аџьыка ҟарҵаны. Апататес акәым, ашә шԥеиларҵо? Ашәгьы, уигьы аџьымшьыгьы иаларҵоит, ус акы аламҵакәагьы иҟарҵоит. Асепет рымоуп, еилаҵаны, ачерқьес сепетқәа рымоуп. Изнырҵо. Уа, изнырҵо, убра илҭарҵоит, илҭарҵоит, ус арҵоит, асепет рымоуп. Уи уахьгьы ус иҟарҵоит, Кавказгьы ус иҟарҵоит, адыгьацәа, адыгьа рышә ҳәаны ахьӡ амоуп. Иамоуп, иамоуп. Аха ара Ҭырқәтәыла аԥсуаа рышә абаза шәы ҳәаны ахьӡ амоуп. Аԥсуаа шәы. Ус акәӡами? Аԥсуаа. Абаза пеньери. Егьырҭ ачерқьесқәа ртәы саргьы иасҵоит, абас сепет сымаӡам, асузгьежь сымоуп, адына ашә аӡы маҷк bekletmiş ибуеит, ачерқьесқәа ртәы bekletmiş ибуеит, маҷк bekletmiş иаанхоит, уаԥшуеит маҷк. Нас ахш ианаабыршлакгьы, ианаалаԥҭалакгьы, ачерқьесқәа рышә еиԥш адына иакуеит. Ианакылакгьы асепет иаауп, уи илҭаԥҵоит, ҳа ҳтәоуԥш иԥаны егьаарҵом, ураароуп урҭ ртәы. Урҭ ртәы hamur işte да ибзиахоит, ҳа ҳтәы еилаҵоуп. Егьырҭ асепет рымоуп. Испанур абла, шәара аԥсара шәеиуоуп, ус ами? Аиа. Апапаа рацәоума аԥсара? Аԥсара даҳа Ҳәсеи иаҟаӡам. Аԥсара иаҟоуп. Аԥсара иаҟоуп. Аԥсарантәи шәара Ҩынра ҳәа шәахьааз ирыжәлои, насгьы ақыҭа иарбану шәахьынхо шәара? Сара Беиқәа рҳәоит. Уа сааит, Кьылаа сырҭацоуп. Кьылаа шәырҭацоума? Аиа. Шәара ус анакәха, Амхәыԥҳа? Сара Самхәыԥҳауп. Сара Самхәыԥҳауп, уи ҭацоуп, ама уи ҭацаны дагьаҳбауам, Кьылаа уи даара ҳаҭыр ҳақәылҵоит, ҳаргьы даара ҳаҭыр лықәҳҵоит, даара даҳхаԥыруеит. Даара ҳаҭыр ҳақәылҵоит, уи азыҳәан уи лҭыԥ хазуп Кьылаа рҿы. Шәара шәанаауаз, шәышԥааи арахь Кьылаа рахь, маӡала шәаама, маӡа-аргама? Аргаманы сааит. Аргаманы шәаама. Нас усҟан ишԥаҟаз, уажәы аҭаца дшаарго еиԥш иҟазма? Усҟан счара цәгьала ибзиахеит. Уажәы ус ачара иаҟаӡам, бля, цәгьа ҳаҭыр ақәны ачара ҟарҵеит. Цәгьа ишԥасҳәари, ачыҩра иаҟан, ачыҩра. Ачыҩра иаҟан ари лчараҿы. Ишәгәалашәома? Исгәалашәоит. Шәаазма? Схәыҷын, ама саан ачараҿы ачыҩра, аткошьмас ачыҩра иаҟан, ачы дырҩуан, ачыҩ. Агәлешьқәа аан. Иалыздыра, ицәгьа аԥсуаа рдынақәа цәгьа иаҟан. Адаулџьқәа, адынақәа. Адаул, уи ама, уигьы ус, асас ус дааргон. Асас днаалак ачараны, уи ашлабышьаны аԥсуа ҷкәынақәа, агьанҷқәа ирыманы уа ицаны ус дааргоит аҩныҵҟа. Ибзиа чарак ҟалеит. Дырԥылан дааргон, насгьы дырсасуеит. Ддыртәон, иа иифошәа, идыршәа ҟаҵаны, нас иҭыԥ аанырдыргон. Уа акыр рҿаҵаны анахь дыргон агьанҷқәа. Аҳа, иҭыԥ аҟны ҳәа шәызҿу, уахыны даагылон, џьара дсасуан, ус ами? Џьара дсасуан. Ама уа адына дхьааргаз, крыфаны, нас ихькәашо дыргон. Ихьаауа дыргон. Усоума. Ашьтәа ԥырҟауан, аҩыза иахь. Ашьтәа ԥырҟауан, ари ҳҭаца илыцыз аҩыза иахь ашьтәа ԥырҟеит, аҳаиуан адуқәа реиуа, аҳаҭыр иқәырҵеит, иаргьы ҳара аҳаҭыр ҳақәирҵеит, аҩыза арахь ашьтәа ԥырҟауеит ара. Иара аҭаца аҩыза илыцыз ҳәа шәызҿу арԥыс аҩыза илыцыз, арԥыс, ами? Аио, арԥыс. Дыҷкәына иуан, Қәачбан, сҭеза дылԥан. Ус дуцымкәан, уаа ҟалаӡам. Ҟалаӡомызт, ус ами? Шьҭахьгьы усоума? Дрыцуп ҳара ҳҟынгьы. Аҩыза ҟамлаӡакәа узцаӡам. Аҭыԥҳа аҩыза дшәыцны дмааӡои уахь? Аҷкәын даауеит. Аҩыта иаҟан. Исыздырӡам. Аҭаца аҩыза ауп уажәы. Аҩыза дхаҵаны аҩызак даҟан, ԥҳәысгьы аҩыза, уигьы дрыцны ус иаауан. Иаҟан усҟан. Уажәы ишԥаҟарҵо, усҟан ус иҟан, уажәы ишԥаҟарҵо, ахаҵа ус длыцны, уажәыгьы аҭаца аҩыза длыцны дцома, аҭаца данаарго аԥсуа ҭыԥҳа? Уи аҩыза даамзых, уи дырҭахӡам. Уи аҭаца даауазар, лҩыза даазароуп. Маӡа даауазаргьы, лҩыза даароуп. Аргандаагьы аҩыза дҟалароуп. Уи дҟамлар, иҟалаӡам. Уажәыгь ус иҟоума? Уажәыгь ус иҟоуп. Уаанӡа аҭаца данааргоз, аҭацамҳара рҳәон, џьара дыргон, ддыртәон, уа дтәан. Сара ус сааргеит, аҩны ани сааргеит, ама, аҭацамҳара ҟалеит. Аҭацамҳара, уи иабыкәу иахьаҟалаз, шәқыҭаҿы? Ҳаҩны ани иҟалеит. Шәара шәыҩнаҿы? Саргьы саан аҩны аны иаауан асасцәа. Цәгьа баҳәшьа ус иҟалеит, иааз ашьтәа рфеит. Ԥшьба-хәба мзы. Ԥшьба-хәба мзы. Сҵеит ус, ачара нас иҟалеит. Ус сааргеит, нас ачара ҟалеит. Ачара уи иазыԥшны уа шәҭатәан, нас ачара шәҭатәан, нас аҭгара рҳәоит, ус рҳәома шәара шәахь? Аҭгара рҳәоит уи азыҳәаны. Нас ачара руит. Нас ачара усҟан ишыруаз, уажә ишыруа еиԥшума? Усҟан даара ҳаҭыр ақәын, уи са сзаманаз даара ибзиан. Уажәы уи ара иҟамзаргьы иҟоуп, инама, анкьа цәгьа уа иахьааз аҩны, уа ачара аниааз, аҩны ақьарамиҭқәа ԥырчуан. Дына, иани, ишьази белхаат ҳәа, иахьантәааз уаантәи иаақәаз ҟарҵеит ҳәа ихысуан цәгьала. Фатма, шәара нас ҭацаны зыҩны шәцаз аԥсуааума? Сасҭы Ӡлахәыуан. Ӡлахәыуазма? Измит Қьеҭенџьа даҩуан, Ӡлахәыуан сасҭы. Уи изыҳәан ачерқьез ашәа асуеит сҳәеит. Сасҭы Ӡлахәыуан. Аӡлахәыуацәа рҭацаагашьа, ари нас ижәдыруеит ибзианы, ҳара ишаҳҳәаз еиҳагьы иҵегьы еиӷьны ижәдыруеит. Урҭ ртәи ҳаҳтәи еиԥшума? Аӡлахәыуа аҩыза дрысӡам. Аҩыза урҭ рҿын, аио. Аҭыԥҳа аҩыза дыргоит, ус? Аҭыԥҳа аҩыза. Аха нас иҟарҵо, урҭгьы аҭацамҳара еиԥш ддыртәома, мамзаргьы иаразнак аҩныҟа днагома? Сасҭы асалон аҿы иналеит, сасҭы отель аҿы иналеит сызшьара. Сема Азанқәа лаԥхьарала ус алеит сызшьара. Аҩыҭан дара ишаарҵо сыздырӡам, сара нас срылаган алеит, даара исыздырӡам, ама урҭ ртәқәагьы таби, дара раадеҭқәагьы хазуп, урҭ ртәқәагьы хазуп, ама ҳаҳоуԥш, аԥсуақәа шоуԥш, икәашоит, урҭгьы амхаҿы ачара арҵоит. Аҩнаԥхьа ачара арҵоит. Аԥсуақәа шара ауаҩы арҵоит, ирымоуп, ирымоуп, урҭ еиԥшныҵәҟьа икәашома? Ирымоуп, аина ҳаҳоуԥш икәашоит урҭгьы. Затем Чарқьез уҩны ҳаиеисуеит, ҳаҭқәагьы урҭ рахь иеисуеит. Аина ҳаҳоуԥш икәашоит урҭгьы. Урҭ еиԥш, акәашашьақәа еиԥшуп ишыҟаз. Ааи, еиԥшуп, еиԥшуп. Иаҳҳәап, аураашьа урҭ ирымаӡам сара. Урҭгьы дара рыбзала ҽакы рымоуп. Ҽакы рымоуп. Ааи, таби, ианыкәашауа ирымоуп даргьы. Дара рыбзала ирымоуп. Ус, аԥсуа аҭаца днарго, са снарго нас, знарго абас хаарак лубаауеит. Урҭ ишырҳәо иҳәҳәоит, иан аҭаца дхьааргоз аҳәан, уаргьы ҭаманы ауҵоит, бои, убас. Азар, азар. Азарума ирҳәо сыздырам. Радеда. Радеда, ус ҟалон, уажәы иҟаҵаӡам. Аԥсуаа ҳамаҷуп ҳқьуеиҿы. Ҳаибабара ԥсуашәа иҟоуп урҭ рылагьы. Цәгьа бзиа ҳаибабоит. Аԥсуа қыҭаҿы ҳа ҳцәылали Қабаа рацәоуп, Аҩӡаа рацәоуп, Ажьиагьы ауп, Гьылаа аура ҳрацәаӡам ҳара. Папаагьы иаҳа имаҷуп, ус ами? Нас Гьылаа Папаа иаҳа иаҳазар ҟалап. Урҭ имаҷуп, ҳаргьы ҳмаҷуп. Иоуп, иаҳа ҳамаҷуп иахьа. Абри акы сшәызҵаауеит, азар шәҳәеит. Уажәы азар ашәазоуп изырҳәо, нас ашәақәа рзыҳәан ауп изышәҳәо. Иаҳҳәап, ирҳәақәоу азы шәара ижәдыруама, уажәы шәара, Фатма, шәа ижәдыруама акыр ирҳәоз ашәақәа? Ашәақәа ирҳауаз зашьа дыршьыз. Ишԥаҟоу? Уи баргьы ибдыруеит, дыр. Ишԥаҟоу? Ашьыбжьон азы зашьа зшьаз ус Сулейман Хәаҵоума? Аҵыбра амҭаӡакәан иҟашәҵо. Агьама егьаалом усҟан. Мама, усгьы. Усҟан агьама егьаалом. Ари аҵыброуп ахаара иазҭо. Аџьыка, аџьыка, аџьыка ҿаҵа ари, мама, ари ауҭра егьаалом. Аҵыбрада уаҳа урҭ рҿы ақыҭақәа рҿы иаадырхуеи аԥсуаа? Араҳана? Араҳана. Ахәызхо? Ахәыцқәа раҳаны. Ахәыцқәа ара иаҭаӡам, да. Ари Иоуп, ари аҭара даҳаны исыуарҳәо. Шьыжьҟанык иаҭам. Иҟоуп, иҟоуп, урҭ ыҟоуп ҳара ҳҿгьы, аха ахәыцқәа раҳаны, уаҳа? Адына ацыбра, ахәыцқәа раҳаны ацыбра, уаҳа аԥсуа рҿы иҳамоу, уи аԥсуа рҿы уаҳагьы ҳамаӡам. Аџьыш шәымаӡами? Аџьыш ҳа иаҳтәым, аҭырқәцәагьы ҳарҭагьы ҳтәуп уи. Ҳа ҳтәуп, ҳара аҭырқәцәа иҳарҭаӡам уи. Аџьыш, аџьыка Аџьыка иалаҳҵоит. Аҟаб ҳа иаҳтәуп, аԥсуа ҟаб. Ашьхәыка, аԥсуа ҟаб. Аԥсуа ҟаб ҳәа ахьӡ амоуп. Аҳа, иамоуп ара абаза каба. Аԥсуа ҟаб ҳа иаҳтәуп уи. Ус ахьӡ амоуп. Ахьӡ амоуп. Ара аџьыка изаарҵо ахаҳә ҳамоуп. Аԥхныга. Аԥхныга, уи аҿы. Аҳаҟьа. Уи аҿы. Уажәыгь уи аҿы иҟашәҵома? Сара уи аҿы иаасҵоит. Иҟашәҵома уажәыгьы? Ара. Ара ибымоуп. Evet. Аџьыка ondan yapıyor. Уи ианыҟабҵо убри ала иҟабҵома? Уи ҳәазакәи, нас амаҭәахә ҳамазҭгьы аџьыкагьы ҟаҳҵон. Аха амаҭәахә ҳамаӡам уажәы, ус ами? Шенгиуль, бара амырзакан бырҳәома? Мама. Ибмырҳәаӡо? Мама. Ибмырҳәаӡози уаанӡагьы амырзакан? Исыман, аха Иалмырҳаӡеит. Бара иабырҳәаӡо, иабырҳәоз џьысшьеит. Шәара аӡәыр ишәырҳәома? Сара саҳәшьеиҳабы уаҵәы Калиак ҳахьцауа, саҳәшьеиҳабы ақыҭа иахьцалакгьы лаԥхьа дыргылан дыргауан, иалырҳауан, ҳәам иалырҳауан, ҳәам дкәашауан. Уи дынкәашалакгьы ҳа ҳҿы еиҳабы џьа данцалакгьы еиҵбы дахьцауамызт. Са сеиҵбын, сааҩнаҿын стәан, сашьеиҳаби лареи, ани дуаҩынџьуп ҳәа иахьабалакгьы дыргауан уи. Амзыркан арҳан дкәашоит ҳәа. Уажәы акы шәҳәеит, аиҳабы, иаҳҳәап, уаҳәшьеиҳабы џьара дцозар, уара уеиҵбызар уцаӡом. Аиашьагьы деиҳабызар, избан, уи шԥаҟоу, дзымцои? Ҳа ҳҿы аиҳабы дахьтәоу еиҵбы дагьтәауам, аҭаҳчара еиҵбы, аиҳабы лан дагьтәам, ҳара ҳаб иаангьы ҳтәаны акаҳуа ҳажьӡам. Арҭгьы рыжьӡам, ҳашьеиҳаб иаангьы акаҳуа ҳажьӡам. Аиҳабцәа ранда, аиҳабцәа иахьцауа ҳа ҳазцаӡам. Сара саҳәшьеиҳабы Анышьан ахь Агьенин Алмаҳа дынцауаз, сашьеиҳабы дынцауаз, са сеиҵбуп ҳәа сыргаӡамызт. Сара ҿыц ақьуаҩ ачара аланы саналала, сысыз џьыршьеит, алаф сарҳауа. Убас уара шәцәырӡуан. Аи, сцәырӡуан. Уи закә азыҳәан иҟарҵои? Нас ара аԥсуараҿ ус иҟоуп, иҟан уаанӡа, нас аиҳабы ҭыԥҳазар раԥхьа лара дымцакәаны, аиҵбы дцаӡомызт, аиҳабыгьы арԥыс ԥҳәыс дааимгакәа, ԥҳәыс дааигаӡомызт, ус иҟамзи? Ус иҟан, ус иҟан. Уи азыҳәаноума ус зыҟарҵоз, мамзаргьы ус зыҟарҵоз, шәгәы ишԥаанаго? Уи аиҳабы ҳаҭыр рықәырҵап ҳәа ауп, аиҳабы иаԥхьа аиҵбцәа неисап ҳәа, ҳара аҩнаҿы ҳанхон, дара еиҳабын, уи изыҳәаноуп. Аха шәара уажәы сара сасыз џьыршьон шәҳәеит, уахь ҿыцны шәанцәырҵыз. Аха иабашәҵоз, иаҳҳәап, акәашашьа, мамзаргьы иаҭаху зегьы иабашәҵоз? Урҭ иабанҭаҳцоз, абри ҳаԥҭанда, ҳаҩнаҿынгьы асас данааилак амаҳабеҭ ҳалауан, ҩбара ҳқьои ахь баҳгар, Фатма рҿын асас даауп, диа, ақьои агьенчқәа, аԥҳәызба ҽаҷкәынцәа еизаны иаауан, her köy, bütün аԥсуа қьои ус акәын ишааз. Еиҳбақәа рыла егьцамыз, ама лара лгәырԥ еиҵбақәа дара ргәырԥ ала ицон. Хазы зегьы-зегьы агәыԥқәа рымоуп, уажәы шәара шәаҳәшьеиҳабы лара лгәыԥ дзыццо лҩызцәа лымоуп, уажә баргьы, бара шәара ҭаацәараҿы шәрацәаҩуп, ус ами, зхы шәаада? Сара сеиҳәбацәа дара ргәырԥ ала ицон, нас са сгәырԥ иаауан, сара урҭ рыла сцон. Ҳара ҳмуҳабеҭ хазы алон, еиҳбацәа рмуҳабеҭгьы хазы. Муҳабеҭ захьӡу уи, нас, алаф ҳәара, аицәажәара. Алаф, алаф. Ҳахәмаруан, аиҵбацәа ишԥарҳәо, Ҷаԥшьа ҳахәмаруан, ҷаԥшьы ас шьашьқәа. Ишԥаарҵо ҷаԥшьа? Ҷаԥшьы, абас. Аҳа, еибаҳҵеит. Еицашәҵеит. Абас, Аллаҳ, Аллаҳ. Нас? Ари, Нас иаашәҵозеи, иааиз? Иааиз ани лнапы дасуеит. Са саиааит, са сиит. Абзиа ҳазбо аҷкәынцәа алаф зҳауа сҭахуп, хызланы дасуан. Аҳа, иӷәӷәаны дасуан. Еиҳа ӷәӷәаны дасуан, бзиа бызбоит ҳәа, усгьы аан. Уи ала еилукаауан. Уи ала еилукаауан. Ус ирдыруазар. Ас рӷәӷәаны данаслакгьы, уи игәы ибыдуп, ус. Ас саҭалым ҳахәмаруан. Саҭалым закәи? Абас рнапы аарҟәуан, бааи. Саҭалым, саҭалым. Саҭалым, Қьемал саҭалым. Уи ҭырқәшәалоуп ушьҭа. Уи аҭырқәшәа, аԥсуа. Ама уи аԥсуа филологиа, ицҳауз даан, иани. Ԥсышәалоуп ҷаԥшьа. Ҷаԥшьа ҳахәмаруан. Ауадаҿы ас шәтәон, арԥарацәа хазы ас итәон, арҭгьы, егьырҭгьы ас итәон, шәеиҿатәон, нас наҟ-ааҟ, нас шәалагон ахәмарра. Ахәмарра, арԥақәа, аиҳабы, анцәа ҳаиҭахьан. Ҳаибадырны, нас раԥхьа ҳаибадыруан, нас ус адынақәа агәҭа иҭарҵо, ихәмаруаз. Шәызусҭоуп ара, ҳабжьиԥҳа, сара абратәи. Бабантә, бааи, уи, Бабаиуа, убырҭ, ишԥа-. Уи амҳабеҭ ани еиҵбы иҟало, Заҭан дуазҵаауеит, аиҳабы изыҳәан, ас дуазҵаауеит, уаргьы иуҳәоит шьҭа, сбабаҟоуп, саншьа сеиуоуп. Еиҳа еиҵбы иоума иҵаауа еиҳа? Еиҵбы, уа, еиҵбы ҟазҵо. Уи еибадырны. Нас, Еиҳабы ҳаибадыр иҳәоит, еиҵбы дгылоит, ари Бажьы-иԥа Ԥшьангьыл, Папа Паанур, еиҳабы, еиҵбы ҭактым, еиҵбы иҳәоит. Еиҵбы иҳәоит. Аиҵбы шәеибаирдыруеит, аиҳабы ҳаибадырып иҳәоит, егьи еибаирдыруеит. Еиҵбы, еиҳабы амсаада ҳаимҭар ҳа ҳазҭаӡам, арԥыс аиҳабы ҳаныҩналакгьы, бзиала шаҳбеит наҳҳәалакгьы, бурын шьҭа имҳәакәа ҳа ҳазҭаӡам, ҳгылоуп ас аҭыԥҳацәа. Арԥысцәа рганахь аиҳабы дыҟоуп. Арԥысуп еиҳабы ҳа. Ӡык ижьуазар бла угылароуп. Ҳгылоуеит. Аиҳабы ӡык ижьуазар бла угылароуп. Убри аҿарацәа рҿгьы. Уагьы. Уа угылароуп. Нас уантәи ари ахәмарра еиԥш иҟарҵон, алафҳәара, аибадырра ахьӡын, нас шәеибадыруан. Хазна, ҳанапы даара бзиа иасыз бзиа ҳаибон. Уи иала ижәдыруан, ус аума? Уаҳа иҟарҵоз, уа уи уажәы. Алаф рҳәон, алаф. Аиеи, нас уи аԥсуа кәашара иалагон, ус адынақәа хәыҷы-хәыҷы иалагон, нас аԥсуа кәашара агәҭа иааҭаргылон. Уи ахьыҟарҵо уажәы аҭаца даарган, ҳара ҳәа изыхьӡу ахьыҟоу аҿы, уажәы аҭаца дтәоуп аҩнаҭаҿы, убра еизан аҿар ихәмаруеит уажәы, ус ами? Усҟангьы аҩнахьы аҭыԥҳа, исымҳаи, асас ҭыԥҳа дааиргьы ҳҵуан, ҳара аҩыҭан ҭыԥҳа днеир, ҳеман ҳмаҳалли ақьуеи агьенчқәа арԥысцәа еизауан, усҟангьы ҳҵуан. Аџьџьаҳәа шәеилан. Аџьџьаҳәа ҳаилан, ачықәреи наҳакәшалакгьы, ачықәригьы ичҳарҳәрызын, ҳаизауан, бзиа ҳазбо ачықәри аҭани дықәиҵон нас. Усгьы ҳашәҵон. Усгьы алаф ахаҭыԥаны, уаантәи дынзымҽажалакгьы ачықәри аҭани дықәиҵон. Ачықәри аҭани дықәиҵон, аха ари итәоу зегьы ирбон, нас. Ирбон, ирбаргьы егьиузаҳаӡам. Ажьа умихыр заҭан, алаф аҵаны ужьаны ажьагьы уимурхыр, уцароуп. Усгьы иҟазма? Уҭабеи уан улымҭозаргьы уаб бимышьҭуазаргьы бара бцароуп, уи ажьа ибҭеит. Ус рҳәоит, уи убра алаф ахьырҳәо, Маса Марҟәылгьы рҳәоит, иахьырҳәо иҟоу, иаарҳәо зегьы ухәмарроуп, нас ан сабҳәан, ар сабҳәан, изсабҳәаз. Уи баша алаф акәӡам, уи ҭамын алаф аҵаны идырзар, уи ак уиҭоит, ак суиҭоит, саргьы ак Амацәаз еибырҳәоит. Ус ак ҟауҵароуп, нас урҭ аны, мама дсышьҭаӡам, дшысҭаӡам иҳәаргьы, уи ажьа ҳалҭеит. Иҳәон, уара уаҳа аб акы изыҳаӡам. Дыдылыргоит. Нас абагәгьы изҳәаӡом, избанзар, уажәшьҭа ажәа лҭихьеит, шьҭахьла илгар ҟалаӡом. Шьҭахьла изгоз ҟалозу, сҭахӡам зҳәоз сцаӡом ҳәа ианаҟалоз, иаҟалоз. Усҟан дырԥаауеит. Дырԥаауеит. Усҟан Усҟан дырԥаауеит. Усҟан маӡа дырԥаауеит, дахьырбац, ус ажьа иҭаны бзакәыӡӡам. Усгьы дынрыжьӡом. Ус маӡа-аргама даныргалакгьы, Заҭен маӡа-аргама дзыргауа лаб имуӡеит ҳәа дыргоит. Ларгьы Заҭен бзиа дылбан ажьа илҭеит. Ларгьы бзиала дцоит, илҭахны дцоит, иани. Уи маӡа-аргама дырԥааит иахьӡуп, аха сысахьа аиҳабгьы маӡа-аргама дцеит. Аха, арахь ижәдыруан, аха шәзымдыруазар. Саб, йоҡ, йоҡ, саб Сҭаца лаҳәшьа дыԥсын, уи маҷк заман еисааит иҳәан, ус иҳәеит, беклеимам ҳәа, амаҳәгьы ус иҳәан, лхы дылҭалан, саҳәшьа еиҳабы дулигеит. Уажәы усҟан ус Аҩыза дааҟоуп. Аҩыза дааҟоуп, таби, аҳа. Уи Мазаргама лаб издырӡам. Издырӡам, ама аҭаацәа ирдыруан. Са издыруан. Ама агьи ажьа ирыҭаны дыргаз, уи еиҳбацәа гылоит, ицоит, лаб дыдрыразуеит. Дақәдыршаҳаҭуеит. Ашьтәа ршьуеит. Ус ҟалоит. Иани Мазаргама. Мазаргама уцаргьы ашьтәа ршьуеит, уи. Инымаалар затәан аҩыза дыӡгылаӡам. Уи ақыҭа ирышьҭуеит, даинаалаӡом, анс аҩыза дасырҭам, ацон. Уи динымаалакәа аҩыза аҭаца дагәыцын. Ачарагьы алаӡам. Уажә ишԥаҟарҵо? Усҟан ус иҟан, уажәы ишԥаҟарҵо, уажәы ишԥеибабо арԥыси аҭыԥҳаи, иабаибабо, ишԥаҟало шәа? Ижәы имариоуп ачарақәа ран алафгьы ҟарҵоит, ижәы даа. Ижәы ақәылқәа рзы. Амектеп аҿы. Ачарақәа. Лара аҭаца даԥсуам зынгьы, арԥыс даниҭахха, ани аби даарга, маҷк урҭ рдын еиуарҵоит, маҷк ҳаԥсуаа дара рчара еиуарҵоит, бзиа еибабоит, иани. Аҩытә еиԥшгьы акәым иҩы. Лықәра ара сан цқьа дхәыҷуп. Саб дгьимбеит сан. Димбаӡакәа? Димбаӡакәа ус дааит. Ачоуандырла дааргазар, саб ауадахь дныҩналак, сан ари дыхьааз, лоуи дыглыздырам. Ларгьы длыздырӡом. Аиау, аиау, цқьа дхәыҷын. А? Дрыцҳаӡами? Цқьа дхәыҷын сан, саб, Иаха дзыццазгьы длыздырӡом. Аиа, нас санду иалҵит, сан амарчанқәа дрышьҭан. Аамысҭақәа дрышьҭан, сангьы дмарчануп. Уи азы Илыжәлаз? Дшьхәаҵан сан. Аҳа. Нас? Нас еибабеит, ҭацамҳараҿы дтәеит, 3-4 ааи, 4, 3-4 рзы дтәан. Нас ачара ҟалеит, сан лчара ҟалеит, ҳа, уи лыбжьы кҭыҵа, ани дхәыҷуп. Лҭаацәа дызлоурыжьи, дхәыҷыни? Урҭгьы ирҭаххеит, ани саб дуаалықьлан иман даан. Сангьы сабаду дыԥсын, сан дхәыҷын усҟан, дырылҭеит. Лхаҿы дмааиааит ҳәаны. Сара саб цқьа, ишԥарҳәо, дисциплина. Ак ҳаимҳәаӡеит. Ҳич ихәыҷы аӡәы дгьымҳәҳәеит. Ас дгыла, иани ҳаргьы иандаҿы акы ааиҳәон, ҳара уа ҳаангылон. Уаҳа аҭакгьы шәызҳәаӡомызт. Мамоу, ама ҳаргьы иакәым акгьы ааҳҵамызт. Ҳа ҳабгьы акьаҿ ԥышьыԥҵар иуӡамызт. Саҳәшьа еиҳабы икьаҿны аҩны ддәылҵаанӡакы иоун. Аҩны дандәылҵлакгьы икыбырмышьылуан. Уигьы ианааиба иуӡамызт саб, аиқәаҳашьа ҳҵар иуӡамызт. Икьаҿны аиҭақәаҳашьа ҳҵар иуӡамызт. Ҳаиҳабшьа ҭаби ируӡамызт, урҭқәа рҭахӡамызт, уи аиқәа ҳазегьы ҳашьоуп, аҩыҭаны ҳашьа рзаӡамызт, ҳабча иаҳа ирҭахӡамызт. Сара саб цқьа дыбзиан. Ирҭахӡамызт, иани. Уажәы аҭыԥҳацәа уаанӡа еиԥш иҟаӡам, нас, адунеи аҿы зегьы ишыҟарҵо еиԥш, иаҳа рҽыхтәны Ихтуп, рҟәаҟәақәа хтуп, ршьапқәа хтуп, иахьабалак ихтуп. Зегьы ус иҟоуп. Изылху узымдыруа, реиқәақәа ԥжәоуп, ршьамхқәа иахьабалак иԥжәоуп. Ишәиуп, рԥынҵақәа акы амоуп, рыџьымшьақәа акы амоуп, ҳал-ҳал ҳәа акы рымоуп, сырма ҳәа акы амоуп, рма ҳәа акы рымоуп, рчапан иҿын акы амоуп, агьанчқәа, ҳара урҭқәа ҳаздырӡам. Уи зларуеи, нас, ус ишԥаҟалеи уажәы шәара, нас, ианшәыцҳауаз акы ҟашәҵар ауӡомызт, азин шәымаӡамызт, уажәтәи аҿар ишышәҳәаз еиԥш иаарҭаху зегьы ҟарҵоит. Ҩы заалуеи, урҭқәа заалуеи? Ҩы, месела, Саҳәшьа аиҳабы дхәыҷны evlenmiş луит, уи са исчеқьит, уи лымчеқь рҳауа, са исхызгаз ауп, са сышьа сымҵаӡеит, уи лышьа лҵа, са ожь иахьа сымшьӡеит, уи иахьа лшьар, са сшьы сымшәӡеит, сара ҳалақәа кахьаҳшьыр, ҳашьа аиҳабы шьгьежьы иҳауан, ҳаигаӡамызт ачарахь. Абри абра еиқәаҵәаны иахьаҳшьоз, бца бҿыџьџьаны баа, yoksa бегьызгом иҳәан ҳцауан, санаагьы саҳәшьа аиҳабгьы саргьы ҳаҽқәа џьџьаны. Сара санду цқьа ус, ари ус, ани саб дыҳәҳәон. Ҳара ус акгьы амызт. Санду, са мактаб ахь даҳа сыгьцамызт. Бхаҳәа, бмахәарақәа акаҭа, ас ак ҭшьы, санду цқьа бзиа илбон ус адынақәа. Ҳара усҟан иаӡамызт. Аӡыныԥҳа, цқьа дԥагьон. Са сандугьы ус дԥагьон. Иҽеилаҳәашьа ларгьы зны лкасы абас џьара иҳәаны. Уи аԥагьара ҳазегьы ҳаиҳабацәақәагьы рыман, сангьы илыман, сан лкасы ԥашәҵахаз идынан, ҳаиҳабацәа рызегьы ирыман, аха ҩтәи егьаншьқәа. Уи сан аамышьҭахь лыԥҳацәа рҭоурымцәа ианаала, ҩтәи егьаншьқәа анцәа ҳаиҳчақьит, урҭ рымчақьат ҳаиҳчақьит, убыс еизт. Ҳалыжьны асалакгьы Афон аҿы маҷк иаанхоит, иа. Уи абас идуу-дуны иаахысуеит, аҩныҵҟагьы адәы ашә угәылсыр. Ҳара ирацәаны. Аҩыда алабыч аҩныҵҟа иҭаҳҵон. Егьынагьы иҭаҵа бара. Аа, ус уи ҟаҳҵон егьа. Ҳалыжьа ас инаҳфо, аџьы иаԥхьа инҭыҵалак уи ихаҳҵон. Уахь шәцон иара, иа. Нас уа еиҭа ҳалыжәа ҟашәҵозма ҿыц? Уаагьы ҳалыжьа, уаагьы алабыч ҭырҵон. Изны сара сҿы, нас бара бҿы иҭыҵуеит, уа ицон. Ус цқьа иаҳҵон ҳара ҳаҩызцәа рыла.